wanting to bring all of us to the mainstream in terms of development, in terms of progress. So young men and women are coercive to the regional thoughts, fears, and at the same time, you know, bringing development to the last man standing. So you have seen what Koise ki Nagaland te projects chuli thakia khan bishi rukhai kena ase, mati laga mamla bishi hua nimite. Etu karne Nagaland te notun mati laga niyom banabole ase, aro yate mati malik khan nijor laga dam demand kuri kena diktar na anibole lagia koise. State sorkar para mati laga compensation fix kuribole lagia koise. Tai para Wednesday te Union Minister Nitin Gadkari ke Guwahati para log pai kena Nagaland te rasta projects khan opor khota koa bi janai dise. NHIDCL para Pagla Pahar area te alag sanction kuribole yakin dilai dise, koi kena Zeliang para janaise. Aro rasta bana khan laga osor te contractors khan laga naam rakhia bi sorkar para check kuribole koise. Yes, yes, already asked. So can you please say that again? No, this time in Guwahati, we had a meeting with this MoRTH, Ministry of Road Transport, the entire Northeast. So Nagaland issue was raised, and we have discussed in detail about the problem, ongoing problem in the Nagaland. See, all the ongoing projects, most of the projects are stalled because of land owner issue. So we are on the process of formulating our own land laws. So that after we establish this land laws, there should not be, state government has to fix the rate for compensation. If it is, the building value will be assessed by the housing department. That RCC work will be assessed by Road and Bridge Department. Agri crops, all these things will be assessed by concerned department. But vacant land, we are going to formulate the law. So thereafter, we don't expect that any problem will be created. Plus, they also promised to remove that box cutting. So what is the status now? No, whatever they have done, now that is gone. But they assure us in this meeting that they will provide separate scope, not within that, the contract agreement. For the problem area? Yeah. For this Rangapahar, I mean the Pagla Pahar area, they will have a separate. Now today, as fate would have it, you are now put in charge of this same issue. I mean, how do you feel? No, actually, people do not see, understand altogether. But today, will go smoothly. Etia khata break lobo, sai thakibi. At office, I may be the boss. But being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama! Hey! Every day, my priority is to give the best to my family. Hey, welcome home. Wow, that's great. Everyday Spices makes my task easier. Everyday Spices never let you down. Dimapur Cosmetic Surgery Camp on 6 and 7 November at Giant Hospital, Dimapur. Avail consultation with Dr. Nabakishore, Consultant Cosmetic Surgeon, Shija Hospitals, Imphal. Facilities include hair transplantation, Asian eyelid surgery, rhinoplasty, tattoo removal, etc. Book your appointment at the reception or call at 9366451969. 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ? 6 টকাতে 1 কৰোৰ। হা? 6 টকাতে 1 কৰোৰ জিতিব কোৱা? Deal Weekly Lottery কিনিবি 6 টকাতে আৰু জিতিব পাৰে 1 কৰোৰ। খালি 6 টকা। Welcome back, aru news puribo. Dimapur te ekta store KV Enterprises pra expire hoi ja products khan relabel kuri kena saman khan toh market te aro bikai thakia dhuri paishe. Etia store malik laga ghor aro dukan bi bon kuri kena ase. IB ground report sabo reporter Adona logote. Dimapur GS Road te thaka, etia moi la piche te thaka, etu ekta wholesale ase. Etu laga ghor bitor te saman kiman ase, ketia bi expire nohoi koise. Mane etu laga bitor te chips khan aro bhujia khan kiman ase, 10 sal thakibi, 20 sal thakibi, ketia bi expire nohoi koise. Kile koile tu, etu saman khan tu kiman ketia ani kena etu expire hoise, etu nail polish remover pra etu mithai di kena takhan etu high technology chulai kena takhan aro etu manufacture date aro expiry date tu aro notun lagai de. Mane bitor te saman tu kiman bia hoina thakibo hoile bahar te tu expire tu hona hobo. To jua kali ekta moikhan Naga manu pra etia tai laga identity tu najane hoile bi tai ahi kena yate tai pra expose kuri dia piche te social media te etia bishi viral hoi kena jai ase. Etia moikhan yate spot te punchi kena ase aro moikhan etu ahi kena sa tu etia dukan tu bon hoi jaise. Aro moikhan ekta, moikhan etu kali, jua kali viral video hua laga, video laga sa hisab te, tai laga workers pra koa hisab te, osol malik tu tai laga etu malik laga naam tu Vikas ase koise. Tai laga, tai ke short form pra VK bi mati koise. Aro tai laga bhai Ashish, tai duijon pra chulai kena etu dukan tu chulai koise. Thik ase, etu MS KV Enterprises ase. Mane, osol malik tu moikhan Naga manu ase niki, hoile bi etu dukan chula tu Vikas pra chula laga ase koi kena moikhan etia jani pai ase. Aro moikhan video te dikha nisna kinika manipulate kuri kena etu chips khan hobi, bhujia khan la hoile bi, aro video te koa nisna, etu workers pra koa nisna, takhan chutu moto 5 taka, 10 taka la chips khan na, etu nakuri koise de. Dangor olop dam saman laga he takhan etu kuri kena ja ase. To ekta kotha tu enika, etu laga store, etu wholesale hobo na, takhan etu distributor ase, moi confirm kurina paribo. Hoile bi, etu dukan te aina kini kena kiman jaga te, moikhan Nagaland te kiman jaga te, etu expiry hua laga notun print kuri na ja laga. Ekta bhal khobor tu moikhan Naga manu ekta video te tai pra expose kuri dia nimite etia etu laga ghor bitor te kinika hoina Naga manu ke tukhai kena khai ase, etu tu ulai jaise. Now etia ekta kotha tu etu viral video hua piche te concerned authorities, FSSAI khan hoile bi, nohoile bi police khan hoile bi etu action loa piche te tahan etu dukan bi bon kuri dise niki? Etu tu moikhan etu tu etia najane hoile bi moikhan yate aina moikhan jani paise etu laga next second floor te takhan thaki guise. Kintu moikhan Hornbill TV khan hoile bi jaina check kurise, tala mari kena ase. Police khan pra uthai loise na, na takhan he pulai jaise, na kot jaga te jaise, etia tu moikhan kobo napare. Hoile bi yate aha laga tu etu yate GST number bi lagai na ase, KV Enterprise likhi kena ase. To tate ekta twist ase. Mane moikhan Naga manu he etu dusra non locals, non Naga khan ke etu tai laga nam pra di kena etu store tu chulai ase na nai, etu tu moikhan kobo napare. Hoile bi ekta etu jua kali etu ekta viral video ula la tu ekta eye opener ase, ekta Naga manu hoile bi suku khuli ula. Kintu etu store ekla nohoi, alag jaga te bi enika dangor wholesalers, distributors khan alag jaga te bi etu same high tech technology chulai kena saman khan expire hoina hua laga aro enika expiry date etu change kura laga bi aro alag dukan, alag store khan te bi wholesale khan bi chulai kena thakibo pare. Hoile bi kinika janibo? Etu kotha ekta ase. Video khichi kena viral kuri dia laga identity nohoile bi tai logote bi kotha kuribole kosis kurise. Hoile bi etia tak tu tai logote moikhan etu contact kuribo para nai. Hoile bi tai pra enika video viral kuri dia tu ekta moikhan Naga nimite bi, Naga khan nimite bi ekta hoshiar thakibole laga. Aro etu enika incident enika kuri kena aha laga opor te concerned authorities aro police khan hoile bi ki kadam loi kena ahi ase, etu bi moikhan etu ekta developing story ase. Moikhan police khan logote bi, concerned authorities khan logote bi moikhan etu contact kuri kena update, further updates aro steps khan bi kinika loi ase, etu moikhan update kuri thakibo. Hoile bi kunba bishi manu tu etu video bi na dikhi na thakibo, to apni khan ke etia screen te dikhai dibo. Jua kali enika etu main store Durga Mandir osor te ase de etu store tu. Hoile bi yate likhi na thaka tu KV Enterprises ase. Kintu tai khan pra koa hisab te tu VK Enterprise bi koi aro Santosh Store bi koi tai khan. To etia Further details tu aro moikhan etu developing story tu follow up kurina apni khan ke update kuri dibo. Hoile bi etu video sai lobi apni khan. Kinga banai kuribi na bhat banaise. Hoise etu. Banaise. Phale dikhai. To ki ki saman banai? Dam dam la to. Ene kiba 500 laga, 100, 1000 laga enika saman. Oh, enikai banai. Etu khan mithai de. Oh, to mithai kinika? Mithai sabi, mithai lagabi. To smart ase to apni to na. Print kurse. Etu enka dalibo. Piche te? Etu bhujiya khan to moi banai. Bhujiya khan to etu bhal para nai. Acha. Etu khan to nai. Etu machine bhal para dikha de pale. Acha. Halise? Halise? Etu tu Naga manu ke thukai ase tu na? Apni malik laga naam tu ki ase? Eta Bikas, Bikas ase. Bikas. Biki Bhaiya. Ha? Biki Bhaiya ase. Jur pra ko to? Biki Bhaiya. Acha. Aro? Ashish Bhaiya. Aro? Duita ase. Aru dukan laga naam tu ki ase? KB ase, KB Enterprise. Ki? KB Enterprise. Acha. Kiman Naga manu ke yate sob Nagaland te kiman tukhai kena khai ase, aro etu opor te bi manu khan, Naga manu khan etu expire hua laga saman khai kena bia hoise koile, etu duita he responsibility loina tai duijone sob sai dibole ase na nai, etu bi ekta kotha ase. Kintu Dimapur te ki ki chalak kuri kena aha la tu bishi hoi jai ase. To hoshiar thakibi koile bi moikhan etu expiry date la tu kinika hoshiar thakibo koine check kuri na bi kinika khabo, etu bi ekta confusion stage te eta moikhan eta bohi ase. Kintu icha ase concern authorities hoile police khan hoile bi etu take note kuri kena alag eneka Dimapur bitor te ki ki chalak kuri kena ena manu public khan ke thukai na khai ase, etu tu sai di na, etu sai dise koile bishi bhal hobo. Etu developing story ase, aro moikhan update kuri thakibo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hari, with camera person Wang, for Hornbill TV, Dimapur. Etia karne imane, sai thakibi Hornbill TV. Cultural sustainability.